Pak Lanang. Nggih. Sinampura niki sedeng becik sajané sampun wénten iriki sareng Ibu. Nggih. Wénten galah jebos jagi ajak Ibu rembug-rembug niki. Oh, indik napi punika? Ah, puniki. Ring sekolah kan mangkin basa Bali ditugaskan menghandle kepanitiaan indik HUT sekolah kita napi. Oh, inggih. Nggih, berkaitan sareng piodalan ring Padmasana té niki. Oh. Nah, duaning sapunika, Ibu niki né mangda ngarya proposalnya, kénten. Nah, niki manah Ibu mangda wénten yang ekstrem lah sedikit proposalnya nganggén basa Bali, kénten. Mangda nika sampun ngawitin atau ada perubahan, perbedaan. Nggih. Mangda nganggén basa Bali, manahé proposal bang yang pang wénten kejutan pisan ring SMK 1, kénten té. Nah, né mangkin né meled takénang Ibu umpami napi sih sebenarnya teges proposal nika té, Pak Lanang? Oh, niki Ibu mangda sapuniki mangda napi wastanné? Pamarginé dangan gitu. Nggih, mangda madudonan lah, dumun. Nggih, kénten. Saking teges utawi nah pengertian. Nggih, dumun sepolah palihnyané sapunapi ja, sapunika mangda becik antuk makarya, kénten. Ah, sapuniki, Bu. Nah, sané sauninga titiang, yén nika pun proposal punika kan sané sampun umum nika. Nggih. Yén kadi Ibu minabang sampun, nah, uning naler, wau nika proposal pasti, nah, ngidih bantuan, nggih, atau ngidih dukungan atau wénten gambaran akidik-kidik, mangkin kan mangda jelas sujatiné proposal nika napi té kénten to. Nah, sakadi sané wénten, nah, baos utawi sané, napi wastané sané polih wacén titiang, yén wénten iwang, proposal punika wantah tegesipun bebaosan sané unggahang sakancaning pinunas. Sakancaning pinunas. Nggih. Utawi wénten pangrencana punika, usulan ngeninin indik pangrencana napi ja luiré. Nggih, nggih. Pembangunan utawi acara utawi kegiatan napi gitu. Nggih. Nah, punika sané katlatarang, katlatarang punika. Nah, marupa dudonan pakaryan. Oh. Dudonan pakaryan punika mangda jelas, tegas punika. Nggih. Dados jagi kamargiang punika. Dadosipun niki marupa intinya pinunas dumun ten, nggih, pinunas. Pinunas kasarengin raris antuk dudonan pakaryan, rencana-rencana sané jagi kamargiang. Nggih, nggih. Kénten menawi lingkupnyané daging proposalé ten, kénten ya. Nah, niku. Oh, nggih, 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 nggih. Mangda becik antuk ritatkala nyusun berarti niki untengnyané jagi nunas sesuatu lah ring Nggih, yén sederhana kadi niku. Pokoknya permintaan gitu. Permintaan dumun. Tetapi di balik raga nunas permintaan ki wénten dudonan-dudonan acara sané baosang ten sapunika ya. Dudonan punika, inggih, jelas, tegas. Nah, mangkin proposal nika ten mangda manut lih ring kegiatan sané jagi kamargiang, mangda uning Ibu milih niki, mangkin yén manut ring wangunipuné sapunapi sih sebenarné proposal, napi wénten klasifikasiné niki? Nah, sapuniki nah, Bu. Yén nika kan kadi imbangan ring napi ya luir kegiatan punika. Napi ya karya punika kan wénten sané bersifat resmi, ya, resmi atau formal, nggih. Dinas lho, napi kan. Ampun wénten taler sané bersifat sederhana. Sederhana pisan. Ah, nggih. Niku dadosnya wénten kekalih punika. Nggih, wénten sané mawangun formal, wénten sané sederhana. Sederhana. Semi formal punika. Nggih. Nah, mangkin ané dados ciri ring wangun formal nika untengné napi manten sih niki? Mangda wénten anggén Ibu acuan lah. Oh, ni proposal raga ni formal. Oh, ni sederhana. Nggih. Kénten misalnya, yén ring formalné dumun. Nah, yén ring formal kan sampun pastika nak duaning kadi nunyan ku dudonannya niku mangda napi wastané jag berstruktur punika. Nggih. Pastika sampun wénten napi pamahbah. Oh, wénten pamahbah, purwakanipun. Sampun wénten, wénten daging, napi manten sané jagi katunas, sapunapi rentetan acarané, ten kénten ya. Wénten raris pamuput. Oh, sapunika. Yén sané napi wastané sederhana. Sederhana nika. Wantah napi wastané, nah, anggén umum-umum manten. Oh, menawi misalnya wénten diskusi, wénten misalnya seminar ini karya ilmiah, kénten misalnya. Nah, sekadi mangkin jagi ulang tahun niki, berarti proposalnya sané sederhana nggih. Nggih, sederhana. Nah, sederhana dadosné proposalé punika. Nah, tios ring punika mumpung Ibu ngorta niki ten pangsayan, napi wastane pangsayan limbak, taler pengetahuan kaweruhan iraga indik proposal ten sapunika. Nggih. Yen indik napi wastane soroh-soroh proposal nika, napi gen si sepatutne niki Pak Lanang? Nah, yening soroh punika yen ten iwang, wenten makudang-kudang soroh. Punika kapertama punika wenten proposal napi manten proyek. Nah, nika minabang kadi puniki, minabang yen pungkuran kan kadi nika jembatan punika yen iwang, tapi utawi sampun rusak, minabang wenten pemeliharaan. Nggih, berarti kapertama niki caranipun nyorohang manut ring kegiatan sane kalaksanayang, ngenten. Yen umpami pas wenten raga ngarya bangunan, ritatkala jagi ngawitin proyek, ngajuang proposal dumun, ne semodel niki proposal proyek, sapunika? Inggih, betul. Nggih. Nah, tios ring nika menawi wenten wenten adi nunyan Ibu nika wenten diskusi, wenten proposal penelitian, banyak ngenten kadi nika pun penelitian ilmiah proposalnya gitu. Mangke ring sajeroning napi, ring minabang ring akademis. Ah, gitu. Nah, dadosipun kapertama dumun wenten indik proyek, proposal proyek. Raris wenten sakadi proposal enak madagang-dagang nih bedane. Proposal bisnis nggih. Iya. Proposal untuk bisnis niki berarti berkaitan dengan usaha nggih. Misalnya nego tentang kontrak kerja, kerja sama perdagangan napi, apakah karet, kenten misalnya nggih. Mungkin yang kerja sama madagang sepatu, madagang buku kan termasuk ring bisnis nika nggih. Nggih, niku kadi atur. Oh, kenten. Perdagangan menika kan. Ah, kenten. Yen penelitian nika berkaitan dengan karya-karya ilmiah. Nggih. Umpamine jagi nyusun skripsi, nah, nggih, tesis. Nika, nika. Nggih. Ah, nika ya nggih. Oh, kenten. Nggih. Nah, mangkin yen sakadi wenten maosang proposal kegiatan nika sapunapi sih? Nah, yen kegiatan niku kan wantah, napi wasana marupi kegiatan kelompok, mau individu gitu. Ane bersifat umum, hal-hal kecil. Nah, umpamine sakadi napi ya nggih, jagi wenten pentas panggung. Jagi mementaskan ilen-ilen, kenten. Jagi ngelaksanang lomba-lomba nyurat aksara Bali, lomba berpuisi. Nika termasuk ring proposal kegiatan. Oh, nggih. Dadosne niki yen ring ulang tahun niki kan ampun proposalne sampun sederhana. Niki berkaitan ring proposal kegiatan. Dadosipun nggih punika ya. Nggih. Nggih, suksema banget Pak Lanang. Mangkin ampun galang lah pikiran Ibu, biar bisa lah Ibu susun draftnya. Tapi ampun lali wantu nyen Pak Lanang niki nak basa Bali madue karyane. Jeg Ibu minta semua teman-teman ring basa Bali mangda nyarengin nggih ngarya proposal. Nggih, kenten nak dumun tiang panggil sareng Pak Kepala Sekolah mrika dumun jebos. Nggih, nggih, ngiring, ngiring, ngiring.